Lai Siangtho simna nei ni. Johan masa a lian 3 a neu 1. Pa Pasian in eite bangzah takin hong itna thu thei un. Ama itna lian mahmah ahih manin eite pen Pasian tate hong kici a, hong kicih mah bang i hi takpi hi. Leitung mite in tuciang dong Pasian thei lo uh ahih manin eite zong a hong thei lo uh ahi hi. James a lian 1 a neu 2. Sanggamte aw, thuaksa tuamtuam a thuak uh ciangin lungdam nading na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna hong kizetna na thuak thei ciangin na kipna, na kipna hong kilangsak theihna thu na thei uh hi. Mate a lian 6 a neu 33. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zui theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw in. Tua hileh pan na pang pan nge. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna, oh my gosh. Mate a lian 6 a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zui theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw in. Tua hileh bang e? Na hihna kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veivei ding hi. Halleluiah. Hih leitung bangbang a piang zongin Pasian i hoihna ka khial ngei lo hi. Ka Lai Siangtho ka semdan ka tuak lo hang Pasian hoih den hi. Khialna maisak inla, Lai Siangtho semna Pasian minthanna hi ta.